Ҫӗнӗ ҫул пуриншӗн те пысӑк уяв. Вӑл хаваслӑрах ирттӗр тесе ҫынсем урамсенче тӑтӑшах салют, фейерверк, петарда янине сӑнама пулать. Уяв каҫӗнче вӗсем илемпе киленекенсен шучӗ тата ытларах пулӗ. Анчах савӑнӑҫ инкек хуйхӑпа ан вӗҫлентӗр тесен хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Ҫакӑн пирки эпир паян Чӑваш Енри патшалӑх синкерлӗ лару-тӑру комитечӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗпе Николай Ивановпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Николай Дмитриевич. Сывлӑх сунатӑп, Алина. Ҫунакан тата сирпӗнекен хатӗрсемсӗр пӗр ҫӗнӗ ҫул та иртмест. Анчах пиротехника таврашне алла иличчен пирӗн ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмалла. Вӗсене аса илтерер-ха калаҫу пуҫламӑшӗнче. Ҫапла. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарса пырать. Пуриншӗн те пысӑк уяв. Халӑх кӗтнӗ куна интереслӗ ирттерме тӑрӑшать, савӑнӑҫлӑ аса илӳсем пулччӑр тесе тӑрӑшать. Ҫавӑнпа та нумайӑшӗ пирӗн пиротехника изделийӗсем усӑ кураҫҫӗ, ачасене савӑнтарма вӑл вӑхӑтрах. Анчах та ҫак япаласене усӑ курнӑ чухне питӗ пысӑк инкексем пулма пултараҫҫӗ. Вӗсем пирӗн кашни ҫулах сиксе тухаҫҫӗ. Пӗлтӗр те пулса Ҫӗнӗ ҫул кӗтсе илнӗ чухне. Кӑҫал ҫавӑнпа та ун пек сарӑмсем ан пулччӑр тесен пирӗн тӑрӑшмалла йӗркисене пиротехникӑпа усӑ курнӑ чухне хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнма, ҫирӗп пӑхӑнма тӑрӑшмалла. Ҫавӑнпа та пӑртак каласшӑн, миҫе класлӑ пулаҫҫӗ ҫак пиротехникӑсем. Миҫе классем пулаҫҫӗ-ха вӗсем? Вӗсем 5 класс. Пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш класлӑ сертификатсем. Вӗсем усӑ курма юрать пурин те. Вӗсем сутлӑхра та пур, пур ҫӗрте те уҫӑн сутӑнаҫҫӗ. Паллах, ҫак пиротехника изделийӗсене пурне те ятарласа тунӑ лавккасенче илмелле. Пасарта илме тӑрӑшмалла мар. Мӗншӗн тесен илнӗ чухне пӗрмаях пӑхмалла инструкцисене, вуласа пӑхмалла. Мӗншӗн тесен пурпӗрех аслисем хӑйсем ҫине илеҫҫӗ. Яваплӑ. Яваплӑ. Хӑйсем, вӗсем яваплӑ. Ачасем илме юрамасть. Ҫавӑнпа та аслисене ыйтасшӑн эпӗ. Енчен те ачасем валли ҫӗнӗ ҫулта пиротехникӑпа савӑнтарасшӑн-тӑк, хӑвӑр кайса илӗр. Николай Дмитриевич, эпир халь кунта пӗрре, иккӗ, виҫҫӗмӗш класлисем пирки каларӑмӑр. Тата вӗт-ха пирӗн 5, пӗтӗмпе 5 вӗсем. Тата мӗнлисем пулаҫҫӗ? Тата пулаҫҫӗ 4-мӗш, 5-мӗш класс. Вӗсем уҫӑ сутӑра ҫуккӑ. Мӗншӗн тесен ҫак пиротехника изделийӗсем вӗсем усӑ курма пултараҫҫӗ вӗреннӗ ҫынсем кӑна. Ҫак ҫынсене юри хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак ҫынсем валли ҫыраҫҫӗ урӑх инструкцисем. Вӗсем вӑл пиротехника изделийӗсемпе усӑ курма йывӑртарах. Вӗсен зони те, хӑрушсӑрлӑх зони те 50 метртан ытла. Вӗсем шутне кӗреҫҫӗ салютсем. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсенче пысӑк салютсем тӑваҫҫӗ. Вот Мускавра ирттереҫҫӗ. Да. Эпир нумайӑшӗ курнӑ, вот Ҫӗнтерӳ кунӗнче салютсем тӑваҫҫӗ. Вот ҫав япаласем вӗсем 5-мӗш класс хӑрушсӑрлӑхне кӗрсе тӑраҫҫӗ пиротехника. Тӗрӗсех ӑнланатӑп, ҫак 4-мӗшпе 5-мӗш класлӑ салютсемпе, фейерверксемпе ятарласа вӗреннӗ ҫынсем кӑна ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Ҫапла, ятарласа вӗреннӗ ҫынсем кӑна. Мӗншӗн тесен вӗсемпе усӑ курма питӗ хӑрушӑ. Ача-пӑча ҫывӑхне те выртармалла мар ҫакӑн пек япала патне. Тархасшӑн, пуринше те ыйтасшӑн эпӗ аслисене. Ҫак пиротехникӑна усӑ курма юрамасть. Эсир хӑвӑрсӑр пуҫне ытти ҫынсемшӗн те хӑрушсӑрлӑх сиктерсе кӑларма пултаратӑр. Кунта туянни пӗр япала, унсӑр пуҫне салют, фейерверк янӑ чухне пӑхӑнмалли йӗркене нумай чухне шута илмеҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха. Ҫакӑ та инкеке алӑкран шаккама май парать вӗт-ха. Паллах, 9 ҫулти ача тухнӑ балкон ҫине ярасшӑн пулнӑ петарда. Вӑл чӗртсе анӑ та, вӑл петарда ҫурӑлнӑ ун аллинчех. Ҫавӑнпа вӑл суран кӳнӗ. Икӗ пӳрнине питӗ пысӑк суран. Больницӑра выртса тухма тивнӗ ҫак ывӑл ачан. Унсӑр пуҫне пӗлтӗр пирӗн 4 пример пулнӑ. Аслисем те хӑйсене сирен кӳнӗ петардӑсем янӑ чухне вот урамма тухнӑ вӗсем, лартса хураҫҫӗ ҫак 3-мӗш класс илеҫҫӗ нумайӑш пасарсенче пиротехника изделийӗсем лартса хураҫҫӗ, чӗртсе яраҫҫӗ те хӑрушсӑрлӑх зонине кайса ӗлкӗреймеҫҫӗ. Куҫсене те тивертеҫҫӗ, питӗ хӑрушӑ. Сурансем пулнӑ, ал тупанӗсене те лекнӗ, теприсен пичӗсем ҫуннӑ. Ҫавӑнпа та аслисем тепӗр хут ыйтасшӑн эпӗ сире, асӑрхануллӑ пулӑр, ачасене ҫывӑхне ан пыртарӑр, хӑвӑр тархасшӑн ҫак ӗҫре ӗҫлӗр. Ачасем пӑхса тӑрса савӑнччӑр кӑна. Енчен те чӑнах та инкек сиксе тухрӗ пулсан ҫыннӑн мӗн тумалла-ха? Пирӗн питӗ нумай телевидени тӑрӑх каласа параҫҫӗ вӑл япала пирки. Шкул ачисем шкулта вӗренеҫҫӗ, ОБЖ пур уроксем ирттереҫҫӗ. Паллах, енчен те ҫын пиҫрӗ пулсан ҫак вырӑна тасатмалла ҫуса и мӗнпе те пулин таса япалапа витсе хумалла. Ҫиелтен хумалла мӗнле те пулин сивӗ япала. Ал урайӗнче пулма пултарать бутылка. Шыв бутылки. Ҫав япалана хурса вара чӗнсе илмелле васкавлӑ пулӑшу. Енчен те хӑрушӑ япала пулчӗ-тӗк, ҫын тӑнне ҫухатрӗ-тӗк, сывлама чарӑнчӗ-тӗк, мӗншӗн тесен ҫурӑлчӗ-тӗк вӑл пулма пултарать. Вара кун чухне, паллах, пулӑшаканӑн пӑртак пӗлмелле ҫак япалана мӗнле ирттермелле. Ачасем, паллах, пӗлсех каймаҫҫӗ вӑл япалана. Вот каллех каласшӑн, фейерверксем пиротехника усӑ курнӑ чухне пысӑккисен, аслисен пулмалла пӗрле. Ачасене хӑйсене кӑна яма юрамасть. Ҫӗнӗ ҫул палли вӑл чӑнах та елка, ҫапла вӗт-ха. Нумайӑшӗ килӗсенче ешӗл е искусствӑлла чӑрӑш лартать. Паллах, йӑлтӑр-ялтӑр ҫунакан гирляндӑсем ҫакни те пулать. Ҫакӑ вара пушар тухас хӑрушлӑх патне илсе ҫитерет. Тӗрӗс калатӑр, Алина, питӗ тӗрӗс. Мӗн ачаранах эпир вӗреннӗ. Пире аннесем елка туса панӑ. Халӗ эпир тӑрӑшатпӑр хамӑр ачасене. Пирӗн ачасем ӳсеҫҫӗ, ачисем валли елка. Мӗншӗн тесен ачалӑх валли елка вӑл чӑн-чӑн юмах. Ҫӗнӗ ҫул пурте пӗлетпӗр. Эпир аслисем те кӗтетпӗр. Халь те ӗненетпӗр Хӗл Мучине. Ҫавӑнпа та елкӑна лартнӑ чухне, паллах, тӑрӑшмалла. Чтоб вӑл ҫирӗп лартӑр, йӑванса ан кайтӑр. Усӑ курмалла заводсенче тунӑ гирляндӑсем кӑна. Искусственнӑй елкӑсем вӗсем ҫунаҫҫӗ питӗ. Хӑрушӑ материалтан тунӑ. Ҫавӑнпа та манса каймалла мар вӑл енчен. Ал-ура айӗнче пӗрмаях пулмалла сӳнтермелли япаласем. Огнетушитель вӗсем сутӑнаҫҫӗ пур ҫӗрте те. Шыв лартса хума юрать, вӑл тоже пулӑшма пултарать. Паллах, чи малтан енчен те гирлянда ҫунма пуҫларӗ-тӗк, туртса кӑлармалла розеткӑран питани. Вара кайран сӳнтерме пуҫламалла. Чӗнсе илмелле, паллах, пушар сӳнтерекенсене. Пирӗн халь республикӑра ӗҫлет 112 номер. Вӑл номере пурте пӗлеҫҫӗ. Пушар тухсан ҫеҫ мар, те кирек мӗнле инкекре те 112 номерпе шӑнкӑравламалла пирӗн. Ҫапла, енчен те ҫын суран кӳлчӗ-тӗк, тӑн ҫухатрӗ-тӗк, пӗрремӗш пулӑшу панӑ хыҫҫӑн чӗнсе илмелле васкавлӑ пулӑшу. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе кӑҫал халӑха пухса пысӑк уявсем йӗркелемеҫҫӗ. Апла пулин те ҫынсем килте Ҫӗнӗ ҫул, Раштав праҫникӗсене паллӑ тӑваҫҫех. Мӗн шута илмелле-ха? Килте, ҫемьесенче кӗтсе илетпӗр Ҫӗнӗ ҫул. Пурте калаҫҫӗ, Ҫӗнӗ ҫул вӑл ҫемье уявӗ. Пурте пуҫтаратпӑр тӑвансем. Паллах, кӑҫал ҫак коронавирус пирки пуҫтарӑнма пире Роспотребнадзор та пӑртак чарать. Мӗншӗн тесен санэпиднормӑсене пурпӗрех пурнӑҫламалла. Ҫӗнӗ ҫул, ҫӗнӗ ҫул вӑл пурпӗрех хамӑр сывлӑха упрамалла. Пиртен килет йӑлтах. Ҫавӑнпа та каларӑм ӗнтӗ, елка лартатпӑр пулсан елка тикӗс лармалла, ҫирӗп. Паллах, пиротехника изделийӗсене усӑ курнӑ чухне тула тухмалла, пӳртре яма юрамасть. Каллех манса каймалла мар. Каларӑм ӗнтӗ, хӑрушсӑрлӑх зона 5 метртан ытла кайса тӑмалла фейерверксенчен. Мӗншӗн тесен пӗлме пултараймастпӑр. Енчен те пиротехника изделийӗ пит чаплах ӗҫлемерӗ-тӗк, вӑл урӑх ҫӗрелле те вӗҫсе кайма пултарать. Вӗҫех килме пултарать сирӗн ҫине. Ҫавӑнпа та вот хӑрушсӑрлӑх зона кирлӗ. Вӑл вӑхӑтра сирӗн еннелле вӗҫсе карӗ-тӗк, вӗсем эсир курса уже пӑрӑнма пултаратӑр, пӑрӑнса ӗлкӗрме. Ачасене тата та аякрах тӑма ыйтасшӑн эп. Мӗншӗн тесен вӑл аякран та курӑнать. Ҫӗнӗ ҫул алӑкран шаккать те ӗнтӗ. Куракансене мӗн суннӑ пулӑттӑр? Ҫӗнӗ ҫул уяв. Пурне те ҫирӗп сывлӑх сунасшӑн. Хӑвӑрӑр сывлӑха упрӑр тархасшӑн. Сиртен килет. Кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗ хӑйӗн аллинче. Хӑвӑрсӑр пуҫне, аслисем, эсир яваплӑ хӑвӑр ачасемшӗн. Вӗсем сывлӑхӗсене упрӑр. Вӗсем пӗлмеҫҫӗ, вӗсене вӗрентӗр, мӗнле усӑ курмаллине вот пиротехника изделийӗсене, мӗнле хӑрушсӑрлӑх майӗсем пур, ҫавсене пӑхсах тӑрӑр тархасшӑн. Мӗншӗн тесен, енчен те ҫакӑн пек чаплӑ уявра инкек сисе тухрӗ-тӗк, вӑл пуриншӗн те питӗ хуйхӑ пулать. Тархасшӑн упрӑр хӑвӑра. Ҫапла, хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнни Ҫӗнӗ ҫул уявне савӑнӑҫлӑн кӗтсе илме, нумайлӑха асра хӑварма май парӗ. Тепӗр хут аса илтеретӗп. Пирӗн паянхи хӑна Чӑваш Енри патшалӑх синкерлӗ лару-тӑру комитечӗн председателӗн ҫумӗ Николай Дмитриевич Иванов пулчӗ. Ҫӗнӗ ҫула лайӑх кӗтсе илмелле пултӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.